Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-9 dalam kelas pahami doa dan zikir di dalam sholat, di mana dalam majelis ilmu kita di petang hari ini kita masih tengah mengupas tentang zikir, doa-doa yang kita baca di dalam ruku'. Zikir dan doa-doa yang kita baca di dalam ruku'. Oke. Hadis ini sudah kita baca dalam pertemuan yang lepas. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha, di mana Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqul fi ruku'ihi wa sujudihi." Ketika itu Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak membaca di dalam ruku' dan sujudnya, Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Yata'awwalul Qur'an, yang bermaksud baginda mentakwil Al-Qur'an. Baginda menunaikan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan di dalam Al-Qur'an. Kita dah sebutkan bahwa zikir ini yang Nabi baca di dalam ruku' dan sujud ini, ia berkaitan dengan diturunkannya surah An-Nasr, Idza jaa nasrullahi wal fath. Dalam Al-Quran, dalam surah An-Nasr, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila datang pertolongan dari Allah dan kemenangan. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Dan engkau menyaksikan orang ramai masuk ke dalam agama Allah berkumpulan-kumpulan. Fasabbih. Okay? Allah perintahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk bertasbih. Fasabbih. Fa yang bermaksud maka, sabih bertasbihlah. Ini surah An-Nasr. Maka bertasbihlah. Bertasbih boleh bermaksud maka ucapkanlah subhanallah. Maka bertasbihlah. Fasabbih bihamdi. Rabbika, yang boleh kita terjemahkan dengan maksud dengan memuji Tuhanmu. Fasabbih bihamdi rabbika, maka bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu. Bihamdi rabbika, dengan memuji
Tuhanmu, wastaghfirhu, wastaghfirhu, dan mintalah ampunannya. Ini yang Allah firmankan di dalam surah apa? Surah An-Nasr, Iza Ja'a Nasrullah. Dalam surah itu ada beberapa perintah Allah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama perintah untuk bertasbih. Yang kedua memuji Allah, memuji Tuhanmu. Dan yang ketiga adalah meminta keampunannya. Dan surah An-Nasr adalah surah lengkap yang terakhir diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Surah yang lengkap, sempurna dari ayat 1 sehingga ayat terakhir, yang terakhir diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beberapa masa sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Surah An-Nasr bukan ayat terakhir Al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah, tapi surah terakhir yang lengkap. Lengkap maknanya dari ayat 1 hingga ayat yang terakhir. Surah ini secara komplit, lengkap, diturunkan kepada Rasulullah, dan dia adalah surah akhir yang lengkap diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang pada surah An-Nasr terkandung ataupun terisyaratkan dua perkara besar. Yang pertama tentang kejayaan umat Islam. Kejayaan umat Islam menguasai kota Mekah, kejayaan umat Islam untuk menyebarkan agama Allah. Dan yang kedua adalah dekatnya ajal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dekatnya ajal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena Jibril pernah memberitahu Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwa Allah akan memberimu tanda. Tanda maksudnya tanda dekatnya ajalmu. Yang apabila tanda itu datang, maka banyaklah bertasbih, banyaklah memuji Allah, banyaklah meminta ampunan kepadanya. Maka Nabi memahami surah An-Nasr sebagai tanda yang Allah turunkan ke atas perkara itu. Tanda yang Allah turunkan kepada Rasulullah bahwa tugas Rasulullah sebagai seorang Rasul sudah hampir berakhir dan dekatnya ajal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga jika kita tengok dalam hadis ini, ketika itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam banyak membaca dalam ruku dan sujudnya, Subhanakallahumma Rabbana. Ini bertasbih, mensucikan Allah. Kemudian wabihamdik, dengan memujimu, pujian kepada Allah. Allahumma gfirli, ya Allah, berikanlah ampunan untukku. Ini meminta ampun. Sehingga ucapan Aisyah radhiyallahu anha, yata'awwalul Quran, baginda mentakwil Al-Quran, maksudnya adalah baginda menunaikan, melaksanakan apa yang tadi Allah perintahkan dalam Al-Quran. 1, 2, 3. Bertasbih, memuji Allah, dan meminta keampunannya. Nabi menunaikan, melaksanakan, melakukan apa yang Allah suruh ini dengan membaca perkara ini dan melaziminya untuk membacanya dalam ruku dan
dalam ruku dan sujud. Dalam ruku dan sujud, maka ini yang Nabi baca dan ini yang dikatakan kupas insyaallah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli. Oke. Ya. Oke, kita tengok di sini. Zikir ini boleh kita baca dalam ruku. Zikir ini juga boleh kita baca dalam sujud. Ini adalah zikir yang boleh dibaca dalam ruku, juga boleh dibaca di dalam sujud. Ruku tentunya hanya ada di dalam salat, sedangkan sujud ia boleh dibaca dalam sujud salat, ia boleh dibaca di dalam sujud sahwi, ia boleh dibaca di dalam sujud tilawah, ia boleh dibaca di dalam sujud syukur. Artinya zikir ini boleh dibaca dalam semua ibadah sujud yang kita lakukan. Sujud salat, sujud tilawah, sujud syukur, dan sujud sahwi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli. Berkaitan dengan makna yang ada di dalam zikir ini, kita semua tahu maksud dari subhanaka. Itu maha suci engkau. Subhanaka. Di mana perkataan ka yang ada di dalam subhanaka itu yang bermaksud engkau. Jika perkataan ka kita tukar kepada perkataan Robbi, maka itu yang telah kita pelajari dalam pertemuan yang lepas. Subhana Rabbi, Subhana Rabbiyal Azim. Jika perkataan ka kita tukar kepada perkataan Allah, maka dia akan menjadi Subhanallah, Maha Suci Allah. Jika perkataan ka kita tukar kepada perkataan hu yang bermaksud dia, maka akan menjadi Subhanahu, Maha Suci dia. Jika perkataan ka kita tukar kepada perkataan misalnya Rabbina, Subhana Rabbina yang bermaksud Tuhan kami. Rabbina bermaksud Tuhan, Tuhan kami. Maha Suci Tuhan, Tuhan kami. Oke, Subhanaka kita dah pelajari maksud dari Maha Suci pada apa yang kita pelajari minggu lepas ketika mengupas maksud dari Subhana Rabbiyal Azim atau Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Kemudian di sini ada perkataan Allahumma. Perkataan Allahumma. Perkataan Allahumma pada ungkapan ini dia sama maksud dengan Ya Allah. Perkataan Allahumma sama maksud pada ungkapan ini dan sama penggunaan dengan ungkapan Ya Allah. Perbezaan antara Allahumma dengan Ya Allah adalah Allahumma lebih banyak digunakan dibandingkan dengan ungkapan Ya Allah. Allahumma lebih banyak digunakan dibandingkan dengan Ya Allah. Bahkan
Sebagian ulama mengatakan ini sudah digunakan untuk menggantikan ungkapan ya Allah. Oke. Allahumma bermaksud ya Allah. Ia adalah satu ungkapan yang banyak kita ucapkan di dalam doa-doa kita. Kita boleh menyeru Allah Subhanahu wa taala dengan ungkapan ya Allah. Kita boleh menyeru Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan Allahumma. Kemudian di sini ada ungkapan Rabbana. Ada ungkapan Rabbana. Rabbana. Yang di sini boleh kita terjemahkan dengan maksud wahai Tuhan kami. Rabbana yang bermaksud wahai Tuhan kami. Di mana perkataan wahai kita fahami dari baris fathah pada ungkapan Rabbana. Yang apabila perkataan Rabbana kita tukar barisnya menjadi Rabbuna, maka ia bermaksud Tuhan kami. Tidak terkandung pada ungkapan Rabbuna perkataan wahai. Perkataan Rabbuna bermaksud Tuhan, Tuhan kami. Perkataan Rabbuna boleh kita gunakan dalam ayat berita. Ayat berita. Misalnya, Tuhan kami adalah Tuhan, misalnya kita ungkapkan, Tuhan kami adalah Allah. Ini ayat berita. Tuhan kami adalah Allah. Dulu kita sudah belajar perkataan adalah dalam ungkapan bahasa Arab tidak diperlukan. Maka untuk mengungkapkan Tuhan kami adalah Allah, Rabbunallah. Rabbunallah. Tuhan kami adalah Allah. Tapi perkataan Rabbana yang kita jumpai dia berbaris fathah, dia adalah tanda bahwa ia adalah perkataan yang diseru ketika kita tengah memanggilnya. Rabbana ke dalam bahasa Melayu sering diterjemahkan dengan maksud wahai Tuhan kami. Rabbana, wahai Tuhan kami. Nah, macam mana itu? Artinya ketika menyeru ya Isa bin Maryam, kenapa Isa ibna? Kenapa ibna? Sebab dia terletak pada ayat yang menyeru. Oke. Lepas kita paham bahwa perkataan Rabbana bermaksud wahai Tuhan kami, sekarang kita tengok di sini. Dalam bahasa Arab, perkataan ya bermaksud wahai. Betul? Ya. Dan perkataan Rabbana bermaksud Tuhan kami. Rabbana dengan ya Rabbana. Oke. Saya tulis di sini mana perkataan ya bermaksud wahai dan Rabbana bermaksud Tuhan kami. Jika demikian, apa beza antara Rabbana dengan ya Rabbana?
Pada atas ini tiada perkataan Rabbana, tiada perkataan ya. Maka terkandung di dalamnya makna wahai. Tapi di sini disebutkan perkataan ya yang bermaksud wahai. Perkataan ya yang bermaksud wahai di dalam bahasa Arab, dia adalah perkataan yang digunakan untuk menyeru seseorang atau sesuatu yang jauh. Perkataan ya, perkataan ini dia digunakan untuk menyeru atau memanggil digunakan untuk menyeru atau memanggil sesuatu atau seseorang yang jauh. Ya, harfun nida lil ba'id. Ya adalah huruf yang digunakan untuk menyeru yang jauh. Kita ambil contoh misalnya, dalam Al-Quran banyak. Ya Ibrahim, ya Adam, ya Nuh. Allah menyeru nama nabi-nabi itu dengan menggunakan perkataan ya. Atau Nabi Musa berkata kepada kaumnya, ya qaumi, wahai kaumku. Ya digunakan untuk menyeru, memanggil seseorang atau sesuatu yang jauh jaraknya dari kita. Tetapi ketika menyeru yang dekat, maka akan terus sebut nama atau gelaran tanpa menggunakan perkataan ya. Jika kita memanggil seseorang bernama Ahmad, Ahmad berada jauh di sana, maka kita akan panggil dia dengan ya Ahmad, ya Ahmad. Tapi jika Ahmad ada di hadapan kita, maka terus kita mengatakan Ahmad, baris tidak, dia akan jadi Ahmadu. Dia tidak akan jadi Ahmada. Oke, ya Ahmad, ketika Ahmad jauh dari kita, tapi masa Ahmad dekat, maka kita akan mengucapkan Ahmad tanpa iya. Dalam kisah Nabi Yusuf ada disebutkan tentang perkara ini. Artinya ketika Raja Mesir memanggil Yusuf, ketika Yusuf berada di hadapannya, dia mengatakan, Yusufu a'ridan haza. Wahai Yusuf. Dalam terjemahan bahasa Melawinya tetap ditambahkan perkataan wahai, agar kita paham bahwa dia tengah memanggil. Tapi dalam ungkapan bahasa Arab, dia tidak menggunakan perkataan ya. Oke, maaf. Subhanakallahumma Oke. Perkataan ya, kita sudah paham tadi. Perkataan ya digunakan untuk menyuruh memanggil sesuatu atau seseorang yang jauh. Oke. Dalam kisah Nabi Ibrahim yang Nabi Ibrahim memanggil ya abati. Ya. Perkataan jauh boleh difahami dari keadaan ayahnya pada ketika itu yang tidak satu haluan dengan Nabi Ibrahim. Ya. Nah, tak mesti fisikal. Artinya dia berada dalam keimanan yang jauh, keadaan yang berbeza. Maka ungkapan jauh nih boleh jadi menganggap sesuatu tidak dekat dengan kita secara pemikiran,
Atau boleh juga dalam beberapa konteks tertentu kita menganggap bahwa orang yang kita ajak bicara ini berada dalam posisi yang lebih tinggi dari kita, ya. Maka ketika seseorang eh, berbicara kepada pemimpin, dulu mereka memanggilnya dengan gelaran Amirul Mukminin, maka dia akan mengucapkan Ya Amirul Mukminin, meskipun berada dekat dengannya karena menganggapnya berada pada kedudukan yang lebih tinggi. Kita boleh, kita boleh, kita boleh berdoa kepada Allah dengan mengucapkan Ya Rabbana. Sekali lagi, kita boleh berdoa kepada Allah dengan mengucapkan Ya Rabbana. Boleh kita berdoa kepada Allah dengan mengucapkan Ya Rabbana. Tapi kita akan jumpai dalam Al-Quran dan dalam hadis lebih banyak doa tanpa perkataan Ya. Terus kepada Rabbana atau Rabbi. Atau tanpa perkataan Ya. Ya menunjukkan jauh. Tanpa Ya menunjukkan dekat. Menunjukkan atau boleh kita pahami berada dalam keadaan kita tengah meninggikan Allah. Berada dalam keadaan tengah meninggikan Allah, memuliakan Allah, sebab boleh jadi kita tengah merasa buat banyak dosa, maka kita tak rasa dekat dengannya, lalu kita berdoa kepada Allah dengan mengucapkan, Ya Rabbana, merasa jauh atau tengah meninggikan Allah. Sedangkan Rabbana atau Rabbi, tanpa, dan ini yang lebih banyak dalam Al-Quran, adalah menunjukkan dekat, menunjukkan menunjukkan kedekatan dengan Allah. Ya Rabbana, wahai Tuhan kami, Rabbana atau Rabbi, ini juga ayat yang kita gunakan untuk menyeru Allah, tapi pada ya terkandung makna jauh, tanpa ya terkandung makna dekat. Itu. Subhanakallahumma Rabbana. Untuk kita tengok baris Rabbana ini yang paling mudah untuk kita kesan perbezaannya adalah pada surah Al-Kahfi. Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Tuhan kami adalah Tuhan pencipta langit dan bumi. Dalam surah Al-Kahfi disebutkan ada ayat yang berbunyi Rabbana, ada ayat yang berbunyi Rabbuna. Rabbana atina min ladunka rahmah. Rabbana yang bermaksud wahai Tuhan kami. Sedangkan Rabbuna Rabbus samawati wal ard, dia adalah ayat berita Tuhan kami adalah Tuhan pencipta langit dan bumi. Allahumma Rabbana, subhanakallahumma Rabbana. Maha suci engkau, ya Allah, wahai Tuhan kami. Wa bihamdika, wa tentu bermaksud dan, bihamdika, ini yang kita terjemahkan dengan, boleh diterjemahkan yang maksud dengan
dengan memujimu, berarti perkataan hamd kita fahami dengan makna perbuatan memuji. Wa bihamdika, dan dengan memujimu. Atau perkataan hamd kita fahami dengan maksud pujian. Jadi kita terjemahkan dengan maksud dengan pujian untukmu. Wa bihamdika, dengan memujimu atau dengan pujian untukmu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Allahumma sama makna tadi. Allahumma ighfirli. Ighfir. Ighfir. Ampunilah. Nah, ini fi'il amar. Ighfir adalah fi'il amar. Tapi dalam penggunaan untuk ayat doa, mereka tidak sebut sebagai fi'il amar, tapi fi'il doa. Format dia adalah fi'il amar. Dalam tata bahasa Arab hanya ada 3 fi'il: fi'il madhi, fi'il mudhari, dengan fi'il amar. Ini secara klasifikasi masuk dalam himpunan fi'il amar, tapi makna amar adalah perintah. Jadi kita secara hamba tidak memerintah Allah, maka mereka untuk fi'il yang digunakan dalam berdoa mereka namakan sebagai fi'lud du'a. Fi'lud du'a. Fi'il semua doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Allahumma rabbana atina, ati. Semua doa yang kita pohon kepada Allah, dia secara lafaz menggunakan fi'il amr. Dalam klasifikasi tata bahasa Arab, masuk dalam himpunan fi'il amr. Tapi ketika mengupas perkataan-perkataan ini yang digunakan untuk Allah, mereka tidak namakan sebagai kata perintah, tapi kata doa. Fi'lud doa. Ighfir, yang bermaksud ampunkan, ampunilah, atau berikan ampunan. Li bermaksud untukku. Li. Li bermaksud untukku. Berikan ampunan untukku. Atau ampunkanlah aku. Allahumma gfirli. Itu yang kita jumpai di sini. Subhanaka, maha suci engkau. Allahumma, ya Allah, Rabbana, Tuhan kami. Wahai Tuhan kamu, wahai Tuhan kami. Wa bihamdika, dan dengan pujian untukmu, atau dan dengan memujimu. Allahumma, ya Allah, ighfir, berikanlah ampunan, atau ampunilah, li, untukku, bagiku. Oke. Karena ini doa,
Seperti yang telah kita pelajari, doa tidak mesti dibaca mengikut kepada hukum hakam tajwid. Hukum hakam tajwid, kita baca masa kita membaca Al-Quran. Maka terkadang kita membaca doa tak tepat kepada standar hukum hakam tajwid. Sebagai contoh misalnya, Subhanaka, ba, qalqalah. Maka bukan pembahasan hukum hakam tajwid. Tiada tuntutan untuk membaca selain Al-Quran mengikut kepada hukum hakam tajwid kecuali pada panjang dan pendek. Sebab panjang dan pendek ini adalah karakteristik bahasa Arab. Jika tidak betul panjang dan pendek, maka makna boleh jadi salah. Maka subhanakallahumma rabbana wa bihamdik atau wa bihamdika. Wa bihamdik atau wa bihamdika. Allahumma gfirli. Saya lebih memilih untuk membacanya subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Sehingga tiga makna utama yang tadi ada di dalam surah An-Nasr kita dapat bahagi menjadi tiga. Yang pertama, mensucikan Allah. Yang kedua, memuji Allah. Yang ketiga, meminta ampunan kepada Allah. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Pada bahagian yang pertama ini adalah mensucikan Allah. Subhanakallahumma rabbana. Yang kedua adalah memuji Allah wa bihamdik. Dan yang ketiga adalah meminta ampunan Allah. Itu pada ucapan Allahumma gfirli. Oke, kita baca doa ini beberapa kali. Insya Allah mudah untuk kita hafal dan senang untuk kita amalkan. Boleh ikuti saya. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Oke, satu kali lagi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik. Allahumma gfirli. Oke, so subhanaka bermaksud maha suci engkau. Allahumma, ya Allah. Rabbana, Tuhan kami. Wa bihamdik, dengan pujian untukmu. Dengan memujimu. Allahumma gfirli, ya Allah, ampunilah aku. Ini boleh kita baca di dalam ruku, boleh kita baca di dalam sujud. Boleh kita baca satu kali, boleh kita baca 3 kali, boleh kita baca ulang-ulang mengikut kepada kemampuan kita dan kemahuan kita. Bukan. Tapi tasbih kafarah, kandungan maknanya sama. Kaitannya dengan surah An-Nasr, ini mula banyak dibaca oleh Nabi SAW dalam ruku dan sujud selepas diturunkan kepada Nabi SAW surah An-Nasr. Ini salah satu pilihan untuk kita baca dalam ruku dan sujud. Kebiasaannya kita membaca yang pendek itu. Ya. Boleh baca ini. Ya. Ruku boleh baca ini, sujud juga boleh baca ini. Dalam pertemuan yang lepas kita mengupas pilihan yang pertama, Subhana Rabbiyal Azim. Pilihan yang kedua, Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi. Pilihan yang ketiga, Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Subuhun Qudusun Rabbul Malaikati Warruh. Pilihan yang ketiga. Dan ini pilihan yang keempat. Subhanakallahumma rabbana
wa bihamdik Allahumma ighfirli. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam, Puan. Kita kena baca benda ni, ayat-ayat ni semua 3 kali ke dalam kita sujud dengan ruku? Or is it Boleh satu baca kali? satu kali, boleh baca satu kali. Satu kali dah sempurna tumak ninah apabila kita membaca ini satu kali. Cantik jika kita baca 3 kali kerana kita tahu banyak Nabi SAW mengulang-ulang doa sekurang-kurangnya 3 kali. Kemudian jika masih ada masa lapang kita untuk solat dengan memperpanjang rukuk dan sujud, maka kita boleh membaca mengikut kepada pilihan kita pada ketika itu. Maknanya jika kita mahu membaca banyak kali, sudah tak perlu lagi dikira. Oh, okey. Sudah tak perlu lagi dikira. Maknanya kita nak sujud sebanyak tempoh mana yang kita mahu sujud atau mahu rukuk, bacalah zikir ini. Ini salah satu Faham. pilihannya. Okey, sekarang Ustaz dah ajar kita 4 different ayat untuk baca dalam rukuk dan sujud. So, Betul? kalau kita solat, boleh ke kita baca 4-4 tu Okey. tiap-tiap rakaat? I mean, kalau different ayat di dalam setiap rakaat yang kita buat, ke mesti stick tu satu je? Okey. Yes, sekejap, Puan. Oh, halo? Halo? Bapak ada? Okey. Ia adalah doa-doa, artinya 4 tadi, 4 yang telah kita pelajari ialah doa-doa yang diriwayatkan dari Nabi SAW. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. 2 zikir ini dia hanya diriwayatkan dari Nabi SAW dibaca pada ketika rukuk. Sedangkan 2 zikir yang ketiga dengan keempat, Subuhun kudusun rabbul malaikati warruh, dengan subhanakallahumma rabbana wa bihamdik Allahumma gfirli, ia boleh dibaca pada ruku dan sujud. Tadi soalannya, adakah kita baca keempat-empatnya sekali? Lebih cantik jika kita memilih. Lebih cantik jika kita memilih. Memilih maknanya, contoh dalam solat ini saya akan membaca ini. Dalam solat ini saya akan membaca ini. Nanti solat yang lain saya akan membaca zikir yang lain. Artinya lebih cantik jika kita memilih salah satu dari apa yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Tak salah jika kita semua kita nak baca, tapi dengan memilih salah satu kita boleh fokus kepada makna yang tengah bersesuaian dengan keadaan kita misalnya, atau kita boleh fokus kepada makna tertentu yang terkandung di dalam zikir tersebut. Subhana rabbiyal azim, pada subhana rabbiyal azim ada makna, terkandung makna mensucikan Allah, ada terkandung makna Rabbi yang artinya ada privasi kita dengan Allah, kedekatan bahwa dia adalah Tuhan saya. Sedangkan di sini menggunakan Rabbana yang bermaksud Tuhan kami. Artinya ada kesan perbezaan antara Rabbi pada subhana rabbiyal azim dengan Rabbana pada subhanakallahumma rabbana. Sehingga lebih cantik untuk kita memilih. Memilihnya tak mesti mengikut kepada masa, tapi sebagai contoh misalnya, subuh saya baca yang ini, untuk zuhur saya baca yang ini, untuk asar saya baca yang ini, untuk maghrib saya baca yang lain, dan lain sebagainya. Pada solat sunnah saya nak baca yang ini, pada solat yang fardu saya nak baca yang ini. Artinya kita pilih, kita tentukan mana satu yang kita mahu baca. Okey, faham Ustaz. Faham? Jazakallah khair. Jazakallah Assalamualaikum khairan. Ustaz. Assalamualaikum, Puan. Assalamualaikum Ustaz. Ya, Kita ada 4 bacaan sini. Jadi okey. kalau solat yang ada 4 rakaat, kita ambil satu-satu-satu. Kita ambil satu-satu boleh? Boleh. Tapi lebih cantik yang tadi saya sebutkan adalah Okey. satu solat kita Ambil pilih satu. dengan satu bacaan itu. Ya. Okey. Agar perasaan yang ada dalam hati kita masa tengah membacanya tu tengah selari. Ya. Hatinya tengah selari, fokus
tentang satu Satu. makna tertentu tadi. Ya. Okey. Terima kasih Ustaz. Puan? Ustaz, Okey, Puan. Assalamualaikum. Rasulullah banyak baca yang mana satu? Rasulullah baca semuanya sebab semua diriwayatkan dari Nabi SAW. Okey, so, tak adalah Yang yang dia ini- favorite baca. Yang ini banyak dibaca Nabi pada hari-hari terakhir sebelum Nabi meninggal dunia. Sama ada minggu-minggu terakhir ke bulan-bulan terakhir, tepatnya kita tak tahu. Tapi ini mula banyak dibaca Nabi SAW selepas diturunkan surah An-Nasr tadi. Dan surah An-Nasr di antara surah yang terakhir diturunkan kepada Rasulullah SAW. Maknanya jika dibandingkan dengan Subhana Rabbiyal Azim, boleh dikatakan lebih banyak Nabi membaca Subhana Rabbiyal Azim. Kenapa? Sebab Subhana Rabbiyal Azim ia banyak dibaca Nabi sejak diturunkannya surah Al-Waqi'ah. Dan surah Al-Waqi'ah diturunkan di Mekah. Surah di Mekah diturunkan di Mekah. Maknanya bertahun-tahun surah Ya. Al-Waqi'ah dah diturunkan, baru Nabi SAW bertukar kepada bacaan ini di akhir-akhir kehidupan Rasulullah SAW. Bahasa Ya. timing lah. Okey, Nah, terima kasih pada Ustaz. masa. Boleh. Artinya kita campur, boleh ketika ini kita baca dalam sujud misalnya, yang Subhana Rabbiyal Azim kita baca di dalam ruku, boleh, sebab dia dah berada pada posisi yang berbeza. Suasana hati kita dah berbeza. Okey. Jadi kita diajarkan untuk rukuk. Hmm? Tapi yang ini boleh rukuk dan sujud. Ini boleh ruku dan sujud. Subhana Rabbiyal A'la hanya pada sujud. Ada soalan berkaitan dengan surah An-Nasr. Surah An-Nasr diturunkan selepas Fathu Makkah, selepas Nabi menguasai kota Mekah, selepas Nabi melaksanakan ibadah haji, lepas juga. Iya. Lepas al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu, dia lepas lagi. Maknanya surah An-Nasr seperti yang tadi kita sebutkan adalah surah terakhir yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Bukan ayat terakhir. Surah terakhir. Surah terakhir yang komplit maknanya apa? Pasal Ah. selalu ayat itu datang random. Selalunya sebab surah Al-Baqarah diturunkan kepada Rasulullah dalam tempo masa 10 tahun. 10 tahun, sedikit-sedikit. Sedangkan surah An-Nasr pendek, diturunkan satu kali. Surah An-Nasr, Iza Ja'a Nasrullah, diturunkan satu kali, lengkap. Dan ia adalah surah terakhir yang diturunkan lengkap. Satu kali. Okey, itu ruku'. Itu ruku'. Kemudian dalam ruku' kita ada pilihan, dan saya pernah menyampaikan bahwa agar kita pastikan solat kita tumakninah, jangan mula membaca apa-apa zikir, melainkan kita dah berada pada rukun itu, pada posisi itu. Jangan memulakan bacaan zikir ruku, melainkan kita dah sempurna ruku. Jangan membaca zikir sujud, melainkan kita dah sujud. Sebab ada orang yang solat laju. Ada orang yang solat yang laju, zikir dibaca bersama dengan pergerakan. Maksud, belum lagi ruku, dia sudah mula membaca Subhana Rabbil Azim wa bihamdi, sehingga masa rukuknya dia hanya 1 saat, kemudian dia segera patah balik ketika ditanya, awak baca berapa kali zikir ruku? Dia kata, saya baca 3 kali. Dia baca 3 kali, dia kata dia baca 3 kali. Tapi kalau kita duduk dekat dia, kita nak baca 1 kali pun tak kena. Ya.
Sebab dia baca bersamaan dengan pergerakan. Itu yang tepat dalam bacaan solat adalah jangan baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli, melainkan kita dah sempurna berada dalam keadaan ruku atau kita dah sempurna berada dalam keadaan sujud. Oke, rukun yang keenam dalam salat adalah i'tidal. I'tidal maksudnya adalah kembali kepada keadaan asal sebelum ruku'. I'tidal adalah kembali kepada keadaan asal sebelum ruku'. Jika kita sholat dalam keadaan berdiri, maka sebelum kita ruku', berarti kita berdiri, maka i'tidal adalah kembali kepada keadaan berdiri. Jika kita sholat dalam keadaan duduk, maka i'tidal maksudnya kembali kepada keadaan asal, yaitu duduk. I'tidal adalah kembali kepada keadaan asal, yaitu duduk. Maka boleh jadi di antara contoh kesilapan bagi orang yang sholat berdiri, kemudian duduk di atas kursi adalah dia sholat dalam keadaan berdiri. Betul, dia sholat dalam keadaan berdiri. Kemudian karena belakang dia ada sakit, maka dia ruku dalam keadaan duduk di atas kursi. Bolehlah sebab dia dah ada uzur. Dia boleh sholat dalam keadaan ruku, duduk di atas kursi sebab belakang dia dah sakit, tak boleh membongkokkan badan kecuali dengan bantuan kursi. Tapi i'tidal sebab sebelum ruku dia berdiri, maka patutnya i'tidal dia akan kembali tegak berdiri. Arti i'tidal adalah kembali kepada keadaan asal sebelum ruku'. Maknanya dia tak i'tidal. Hah? Maknanya ada orang yang dia sholat berdiri. Ya, betul dia sholat berdiri. Kemudian masa nak ruku, karena dia tak boleh membongkokkan badan, maka dia memilih untuk ruku dalam keadaan duduk di atas kursi. Sedia duduk di atas kursi ruku. Bangkit dari ruku, dia akan sami Allahu liman hamidah. Tapi dia tak berdiri, dia duduk di kursi. Duduk di kursi, kemudian sujud pun duduk di atas kursi. Kesilapan di sini hanya satu, yaitu sepatutnya i'tidal bagi dia adalah kembali berdiri. Orang yang sholat macam biasa memang i'tidalnya adalah berdiri. Ya. Adapun orang yang memang sejak permulaan sholat, dia sholat dalam keadaan duduk. Orang yang sejak takbiratul ihram memang dah tak mampu berdiri, sholat dalam keadaan duduk, maka i'tidal bagi dia adalah duduk. I'tidal bagi orang yang sholat duduk adalah duduk. I'tidal bagi orang yang sholat berdiri adalah berdiri. Oke. Dalam i'tidal, selepas kita tahu i'tidal adalah kembali berdiri jika kita sholat dalam keadaan berdiri. Dan ada beberapa pilihan untuk kita baca dalam keadaan tegak berdiri. Dan juga ada bacaan semasa kita bangkit berdiri. Bangkit dari ruku ada bacaannya. Dan masa kita tegak berdiri, i'tidal juga ada bacaannya. Pada riwayat ini misalnya menceritakan tentang apa yang dibaca masa bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah. Kemudian apa yang dibaca pada masa i'tidal. Yang dalam riwayat ini yang dibaca adalah Rabbana walakal hamd, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Hadis diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari daripada Rifa'ah bin Rafi'. Dia menceritakan, ketika itu kami salat di belakang Nabi SAW. Kunna yawman nusalli wara'an Nabi SAW. Falamma rafa'a ra'sahu minar raq'ah. Apabila baginda mengangkat kepalanya dari ruku, qal,
dia berkata, baginda mengucapkan Sami'allahu liman hamidah. Kemudian ada seorang lelaki di belakang Nabi SAW mengucapkan Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Di sini menjelaskan kepada kita tentang beberapa perkara. Yang pertama adalah bacaan yang kita ucapkan masa bangkit dari ruku, yaitu Sami'allahu liman hamidah. Ini zikir yang kita dah hafal semua. Sami'allah. Sami'allahu liman hamidah. Sami'allahu liman hamidah. Perkataan Sami'allah bermaksud Allah mendengar. Sami'a bermaksud mendengar, Allah bermaksud Allah. Dalam ungkapan bahasa Melayu, perkataan Allah letak depan diikuti dengan kata kerja mendengar. Dalam ungkapan bahasa Arab yang telah kita pelajari, susunan lebih cantik jika verb letak depan. Dalam bahasa Melayu, jika kita ubah susunan ayat ini kepada susunan bahasa Melayu, maka Allahu sami'a. Allahu sami'a. Makna dia sama, Allah mendengar, tapi ia ikut kepada susunan bahasa Melayu. Jika ikut kepada susunan bahasa Arab, verb kata kerja letak di depan. Sami'allah bermaksud Allah, Allah mendengar. Allah mendengar, Allah maha mendengar. Itu dah sifat wajib bagi Allah. Maknanya di antara sifat yang kita yakin mesti ada pada Allah adalah Allah maha mendengar. Tapi perkataan mendengar di dalam ungkapan ini terkandung di dalamnya makna memperkenankan atau mengabulkan. Di dalam ungkapan Sami Allah terkandung makna memperkenankan atau mengabulkan. Karena ungkapan perkataan mendengar dalam bahasa Arab, selain dia memiliki makna asal yaitu mendengar, ia juga terkandung di dalamnya makna mengabulkan, memperkenankan, memberikan apa yang dimahu, memberikan apa yang diminta, memberikan apa yang dipohon. Dalam ungkapan bahasa Melayu pun kita sering menggunakan perkataan mendengar untuk maksud memperkenankan. Ya. Artinya jika seorang anak meminta sesuatu kepada ayahnya, kepada ibunya, kemudian ibunya tak berikan, maka terkadang anaknya mengatakan, ibu saya tak dengar apa yang saya minta. Tak dengar apa yang saya minta, bukan bermaksud tidak mendengar, tapi bermaksud tidak mengabulkan apa yang diminta, tidak mengabulkan apa yang dipohon. Dan makna ini, makna memperkenankan, makna mengabulkan, terkandung di dalam Sami Allah, sehingga kita akan memahami kenapa ada perkataan li di sini. Perkataan li yang bermaksud bagi,
Perkataan li yang bermaksud untuk, perkataan li yang bermaksud kepada, bagi, untuk, kepada. Perkataan man bermaksud sesiapa. Perkataan hamidah bermaksud memujinya. Sami Allah, Allah mendengar. Allah memperkenankan, Allah mengabulkan. Liman, bagi sesiapa yang hamidahu, memujinya. Sesiapa. Liman, sesiapa, boleh kita tambahkan. Di dalamnya terkandung perkataan yang. Hamidah bermaksud memujinya. Allah mendengar, Allah memperkenankan, Allah mengabulkan bagi sesiapa yang memujinya. Jika kita perincikan makna yang ada di dalamnya, maka boleh kita ungkapkan ia dengan maksud Allah mendengar dan mengabulkan doa bagi sesiapa yang memujinya. Allah mendengar dan mengabulkan doa bagi sesiapa yang memujinya. Sedangkan Allah mendengar siapa saja. Allah mendengar orang yang menghina, Allah mendengar orang yang memaki, Allah mendengar orang yang berkata-kata buruk, tapi Allah mendengar dan mengabulkan hanya bagi orang yang memujinya. Artinya pengajarannya bagi kita, jika kita perincikan apa yang tadi kita dah sebutkan, pengajaran yang pertama, Allah Maha mendengar. Allah mendengar apa saja. Allah Maha mendengar, tiada sesuatu yang samar bagi Allah. Yang kedua, Allah mengabulkan doa orang yang memujinya. Allah mengabulkan doa orang yang memujinya. Maka dari poin yang kedua ini kita faham di antara adab dalam berdoa adalah memulakan doa dengan puji-pujian kepada Allah.
Yang teradab dalam berdoa adalah memulakan doa dengan puji-pujian kepada Allah. Sehingga dalam doa kita akan ucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, atau Allahumma lakal hamdu, atau Rabbana lakal hamdu, atau apa saja ungkapan yang di dalamnya terkandung puji-pujian kepada Allah. Oke. Sami Allahu liman hamidah. Allah mendengar, mengabulkan bagi sesiapa yang memujinya. Ucapan ini kita ucapkan masa kita bergerak bangkit dari ruku. Ucapan Sami Allahu liman hamidah ini cantik kita ucapkan masa kita bangkit berdiri, mengangkat kepala kita dari ruku dalam perjalanan untuk tegak berdiri. Sami Allahu liman hamidah. Baru zikir i'tidal, Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd. Itu nanti kita baca selepas kita tegak berdiri. Oke. Di sini ada satu isu. Ada satu isu berkaitan dengan, satu isu berkaitan dengan ucapan Sami Allahu liman hamidah. Isunya berkaitan dengan perbezaan pandangan ulama berkaitan ucapan Sami Allahu liman hamidah. Adakah makmum mengucapkan juga Sami Allahu liman hamidah, atau imam sahaja yang mengucapkan Sami Allahu liman hamidah? Ianya ada perbezaan pandangan. Kenapa ada perbezaan pandangan dalam isu ini? Karena Nabi tak pernah menegaskannya. Mana-mana perkara yang Nabi tidak memberikan kata putus padanya, di situ ada perbezaan pandangan. Maknanya ketika Nabi tidak memberikan kata putus, pada hakikatnya ada kelapangan di situ. Jika Nabi dah berikan kata putus, maka hanya imam yang boleh mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, makmum tak payah. Itu kata-kata putus, tapi Nabi tak pernah ucapkan. Ya. Maka ada isu perbedaan pandangan dalam isu ini. Dalam mazhab Syafi'i, imam mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, makmum juga mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Dalil yang mereka pegang dalam isu ini adalah kata-kata Nabi SAW, Sallu kama ra'aitumuni usalli. Solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Itu perintah Nabi SAW. Solatlah ikut cara Nabi. Maka ketika dalam solat Nabi membaca Sami Allahu liman hamidah, maka kita pun sebagai makmum yang mahu solat ikut Nabi, maka kita juga akan mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Itu pegangan dalam mazhab Syafi'i yang mengajarkan kepada kita untuk imam mengucapkan Sami Allahu liman hamidah masa bangkit dari ruku, makmum juga mengucapkan Sami Allahu liman hamidah masa bangkit dari ruku, baru kemudian membaca doa i'tidal, Rabbana lakal hamd, atau Allahumma Rabbana walakal hamd, atau doa-doa i'tidal yang kita akan pelajari nanti insyaAllah. Ini Sami Allahu liman hamidah. Sami'a bermaksud mendengar. Sami Allah, Allah mendengar. Di dalamnya terkandung makna mengabulkan. Liman, li bermaksud untuk, bagi, kepada. Man bermaksud sesiapa. Hamidah bermaksud memujinya. Hamidahu bermaksud memujinya. Oke. Kemudian zikir i'tidal, ada zikir yang ringkas, ada yang sederhana, ada yang panjang. I'tidal yang maknanya orang yang sholat berdiri dah tegak berdiri. Itu i'tidal. Atau orang yang sholat duduk dah kembali kepada keadaan duduk. Ini adalah contoh
zikir i'tidal yang ringkas. Zikir i'tidal yang ringkas, kita ada 4 pilihan. Yang pertama, Rabbana lakal hamd. Yang kedua, Rabbana walakal hamd. Biasanya hanya pada perkataan wa. Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd. Pilihan yang ketiga, Allahumma Rabbana lakal hamd. Di sini ada perkataan Allahumma. Yang keempat, Allahumma Rabbana walakal hamd. Biasanya hanya pada wa. Maka ini pilihan yang pertama. Pilihan yang pertama adalah zikir i'tidal yang ringkas. Sama ada yang dimulakan dengan Allahumma atau terus kepada Rabbana. Allahumma atau yang dimulakan dengan Rabbana. Rabbana lakal hamd atau Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. Ini yang dipilih oleh Bilal di Mekah dan Madinah ketika imam bangkit mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, dia akan mengucapkan Rabbana walakal hamd. Dalam mazhab Ahmad bin Hanbal yang diamalkan di Mekah dan Madinah, itu yang tadi kita sebutkan, imam mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Makmum tidak mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, tapi terus mengucapkan Rabbana lakal hamd. Itu yang tadi kita sebutkan sebagai perbezaan pandangan di antara para ulama. Dalam mazhab Syafi'i, imam mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, makmum juga mengucapkan Sami Allahu liman hamidah, dah tegak berdiri, masa i'tidal ini baru dibaca. Dah tegak berdiri, baru mengucapkan Rabbana lakal hamd atau Rabbana walakal hamd. Rabbana lakal hamd, Rabbana walakal hamd. Rabbana tadi dah kita pelajari maknanya. Rabbana dengan baris fathah ni tanda bahwa ada perkataan yang diseru, maka di dalamnya terkandung makna wahai atau ya. Meskipun dalam lafaz tiada, dalam lafaz hanya 2 perkataan Rob dengan na yang bermaksud Tuhan kami, tapi baris fathah menunjukkan ia adalah perkataan yang digunakan untuk menyeru Allah. Rabbana, wahai Tuhan kami. Laka, untukmu, bagimu. Alhamd, segala puji. Jika ditambahkan wa bermaksud dan, Rabbana walakal hamd. Wahai Tuhan kami, dan bagimu segala puji. Jika dimulakan dengan Allahumma, kita dah pelajari tadi makna Allahumma. Allahumma bermaksud ya Allah. Rabbana lakal hamd. Ya Allah, Tuhan kami, bagimu segala puji. Allahumma, ya Allah, Rabbana, Tuhan kami, walakal hamd, dan bagimu segala puji. Intinya, ia adalah doa i'tidal yang paling ringkas. Yang kita ada 4 pilihan. Di mana makna dari keempat ungkapan ini adalah sama. Perbezaan hanya ada pada penambahan perkataan wa yang bermaksud dan penambahan perkataan Allahumma yang bermaksud ya Allah. Imam Ahmad, so the makmum only say this one. Ya. Dia punya evidence tu dari mana? Sebab ada soalan kenapa Imam Ahmad beranggapan bahwa imam membaca Sami Allahu liman hamidah, kemudian ini hadis yang tadi kita baca, ketika itu kami salat di belakang Nabi, apabila Nabi mengangkat kepalanya dari ruku, baginda mengucapkan Sami Allahu liman hamidah. Kemudian lelaki di belakangnya, tentu makmum, mengucapkan Rabbana walakal hamd. Karena Rasulullah tidak menganggap ini sebagai perbuatan yang salah,
Maka Imam Ahmad berpandangan, nah ini yang patut kita amalkan. Imam mengucapkan sami Allahu liman hamidah, makmum membaca Rabbana lakal hamd atau Allahumma Rabbana lakal hamd. Itu oke. Jika kita tengok di sini, sami Allahu liman hamidah. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Kemudian segera kita ikuti dengan ucapan Rabbana lakal hamd, Tuhanku, Tuhan kami, bagimu segala puji. Artinya kita bersegera untuk melakukan perbuatan baik yang kita ketahui. Artinya ucapan Rabbana lakal hamd yang kita baca di dalam sholat adalah satu respon yang laju dari seorang hamba ketika dia tahu bahwa Allah mendengar dan mengabulkan doa bagi sesiapa yang memujinya. Ya, segera buat baik apabila kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat baik. Maknanya pengajaran dari doa i'tidal pertama segera melakukan kebaikan, segera atau maaf bersegera untuk melakukan kebaikan. Memuji Allah, sebagai wasilah agar doa dikabulkan. Dikaitkan tadi dengan sami Allahu liman hamidah, Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya, maka kita segera memuji Allah, melakukan kebaikan apa yang kita tahu balasannya, dan dia pun menegaskan kepada kita makna yang tadi kita sebutkan, bahwa memuji Allah adalah jalan yang kita lakukan, usaha yang kita lakukan, wasilah yang kita lakukan agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Ya, ini yang kita boleh kupas dalam pertemuan kita di petang hari ini. Intinya doa i'tidal yang paling ringkas adalah 4 pilihan itu. 4 pilihan tersebut karena ia adalah lafaz yang diwariskan, lafaz yang diriwayatkan yang paling ringkas ada pada 4 zikir tadi. Adapun yang lebih panjang kita akan kupas dalam pertemuan yang akan datang, insyaAllah. Oke, ucapan ini, Sami Allahu liman hamidah, kita kena ucap. Kita kena ucap, bukan di dalam hati. Rabbana lakal hamd juga diucap, bukan di dalam hati. Jika imam ucap dengan suara yang kuat, jika makmum atau sholat sendiri, maka kita ucap dengan perlahan. Dengan suara yang perlahan tapi bukan di dalam hati. Ya. Betul. Dia adalah baca yang mulut kita kena bergerak. Mulut kita kena bergerak untuk melafazkan perkataan ini, tapi bukan dengan suara yang kuat terdengar orang lain. Melainkan imam
Imam masa membaca Allahu Akbar, imam masa membaca Sami Allahu liman hamidah, ia membacanya dengan suara yang dikuatkan. Oke. Wallahu taala ala wa alam. Ada lagi soalan yang lain? Oke, syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu 'ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu Waalaikumsalam khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Jazakallah.